Estynnwch. Estynnwch y teclyn sydd yn eich poced neu yn eich llaw. Syllwch ar ffôn. Sy'n rheoli ni. Sy'n rheoli ni. A'i thaflu i ffwrdd. Costau byw yn cynyddu. Goddefgarwch yn cynyddu. Tan pren ystafell fyw yn cynhesu. Daliwch mlaen i gwrdd gyda'ch gilydd mewn tai i sgwrsio. A chymdeithasu, a chymdeithasu. DJs yn cyfeirio at y cyswllt yn y sêr. Bywyd heb ddylanwad, gwir actorion gau di deimlad, di deimlad, di deimlad, di deimlad cyflogedig byped datrysiad taflwch y teledu i ffwrdd. Ewch nôl at y gair, ewch nôl at y dystiolaeth, ewch nôl at y ffair i weld cyn lleied yw'r maeth mewn prydau bwydydd cyflym. Ewch yn ôl at y tir. Ewch yn ôl i weithgynhyrchu yn lle treulio, treulio a phrynu mor hir yn syllu ar y sgrin. Yn amsugno gwagedd, esgeuluso perthnasedd, perthnasau etifedd. Taflwch y ffôn i ffwrdd, rhowch eich meddwl ar waith. Beth yw diwedd y daith? Problemau dyfeisiau. Byw mewn byd caeth. Caeth iwed heb ryddid. Mond dihangfa ffug. Pan o'n i yn 11 mlwydd oed, es i ar fy ngwyliau i garafan yn Llanrug. If you'd like to go to the next room, please follow me. Follow me. Headbutt, taflwch y ffonau i ffwrdd. Taflwch y ffonau i ffwrdd. Taflwch y ffonau i ffwrdd. 1, 2, 3 gyda mi. Taflwch y ffonau i ffwrdd. Ewch i eistedd i lawr ar y soffa o flaen y tân. Taflwch y ffonau i ffwrdd. Codwch ar eich traed a dringwch y mynydd ger llaw eich tŷ a syllwch ar sêr a'r lleuad a meddyliwch pwy pwy sydd wedi creu ein byd, ein byd. Pwy sydd wedi creu ein byd? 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 Taflwch, taflwch y ffonau, taflwch y ffonau ffwrdd. Taflwch y ffonau ffwrdd. Taflwch y ffonau i ffwrdd. Mewn tiwn, wrth gwrs. Sengl deuddeg modfedd o Bob Z. Mi fyddai'n recordio fersiwn bob dydd. Nes eich bod chi'n cael, nes fy mod i'n cael y neges. A beth yw'r neges? Taflwch y ffonau i ffwrdd. Ie, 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 dyliwch eich goleuadau yn yr awyr. Matches digon derbyniol. Canhwyllau ardderchog, ond, wel, deliwch y ffôn i fyny, a wedyn goleuwch y ffôn a'i thaflu i lawr y mynydd mewn i'r rhedyn. Neu i lawr y draen i gael ei olchi yn y moroedd. A fydd y ffôn yn anweddu? Na fydd, ond o leia bydd eich bywyd yn y dyfodol yn rhydd. Yn rhydd. Pan dwi'n dweud ffôn, wrth gwrs, dwi'n golygu y cyfrifiaduron sydd yn eich pocedi. ffonau i ffwr. Taflwch ffonau i ffwr. Taflwch y ffonau i ffwr. Taflwch y ffonau i ffwr. Taflwch y ffonau i ffwr. Let's go. Sut chi'n gwylio hwn? Mae yna broblem nawr. Sut ydw i yn mynd i aros yn gyson? Sut ydw i yn mynd i aros yn gyson? Dwi'n gwybod. Peidiwch â gwrando ar y gan hon byth eto. Byth eto, taflwch eich ffonau i ffwrdd. Taflwch eich ffonau i ffwrdd. Dewch rownd i'r tŷ i gymdeithasu. Gawn ni ddawnsio, gawn ni sgwrsio a jamio. Yeah. Bo, valeva, postvinver, a fosta, grund.